Wano Annabi Ibrahima, ɗon ko ɓe faalno mo warde, bugoo mo ka yiite. Naam. Allah dandi mo. E oya kadi mo lingi ngi moɗuno. Allah dandi mo. Annabi Yunus. Jooni non, woodi annabaaɓe goo kañum, mi nani karamokooɓe no wola fii annabaaɓe ɗiɗo, ɓe yimɓe wari. Naam. Annabi Yahaya ko wara. Voilà. Annabi Zakariya ko wara. Ɓen ɗoo ɗiɗo, yimɓe ɓe wari ɓe. Ɗon no ɓe fuu maɓɓe, ɓe ɓe o dandi ɗaa, ɓe waraaɓe ɗaa, ɓe fof ko annabaaɓe makko. Ko fii honno o dandi ɓee ɗaa, o dandaali ɓee ɗaa kan? Haray ko ɗum woni lanndal ngal. Ɗum woni Ibrahima ɗo. Ara Ibrahima wi'i kañum ɗo, ko mi woni ɗo, mi torotaako Allah. Kala ko Allah waɗi, haray ko ɗum woni ko moƴƴani mi. Tawno Ibrahima si dandeede mo fewndo on saa'i, hino mari maslaha, parce que fewndo ko on saa'i o yehi Irak yottinoygol. Ko on saa'i Ismaila heɓi, ko on saa'i Isaaqa heɓi, ko on saa'i Makka to darnoya. Donc tawi mi golle Ibrahima ɗen no heddi ka aduna ɗo, mo jogii mission mo o duwa waɗde. Ɓay non jaga mission makko on no heddi, Allah tawi ko ɗon no lanndi yo protège mo. Amma no Yahaya e Zakariya, mission maɓɓe on no ni complet, kamɓe ɓe waɗi ko ɓe duwa waɗde ko. Ɓe alaa golle ɓaawo ga hannde kadi, ɓe ɗo hay ɓe yehi ella alaa. O wata non ɓe ƴettituɓe hara wonaa yimɓe wari ɓe, hara ko mayde naturel on ari maɓɓe. Ɓe inni, "Fawqa kulli birrin birrun hatta shahada, wa laysa fawqa shahadati birrun." Sengo dow dewal, sengo dow dewal ka hino woodi sengo ngal ɗon dewal. Haa hewta wareede fi sabilillah. Alaa ko ɓuri dewal, ɗum ngal dewal sengo dow ɗum. Yerugo shahid. Yerugo shahid. No woodi pilaatiiji goo, ɗi goɗɗo goo woni wonde ka alakara, tawa ɗin ɗon alaa ka rewa heɓaade sinaa sa yani shahid. Si tawi non ɓen ɗon ko ɗin faalano, ɓe tori Allah ɗum, Allah yaɓinantaa ɓe. Ɗum, ɗum ko ɗo tun. Jooni ɓe